Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Io. Na ika20 ni siga ni vula oqo February. Right. Vakanamata tale tiko ga na weekend qo, dua na sotasota ni qito rakavi lewe vitu na vakayacori tiko mai na Thompson Park mai Navua. Drau na baci lako kina? Na nodratou qai sotasota na timi ni Tabadamu. Right. Na Fiji Bitter Tabadamu Sevens mai na Thompson Park mai Navua. Vei kemuni na wekada na loma ni yasana o Serua kei Namosi, kevaka warai na vanua mo ni na gade kina ena rua na siga qo, na Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Right. Ni laki tokona mada na sotasota levu ni Tabadamu Sevens ka na vakayacori tiko mai na rara levu na Thompson Park mai Navua. Sa qai tiko me, mo drau lako, me keirau qai tale kina. Ia se bera tiko ni yaco me dua na kena veivakadeitaki. Right. Vakanuinui tu au na dua na vakadonui na kerekere ya mai vei iratou na Tabadamu me keirau lai vakaitavi tale kina. Vakadua. Kevaka drau na gole qori vua na Tabadamu qori Navua, drau na vakaicili tale ni Sigatoka. Keirau via lai vakaicili tiko ena nomuni vanua ni vakawati. O, se qai, sa rui yawa. Drau vakaicili ga i kea vei ratou Nancy o, o ratou na mai rana tale. Rana tale me. Vinaka, dou sa bula vinaka na keitou maka ni, keitou maka ni tau cala. Io. Vakadua na program ni cava tu ga na siga ni Karavi Avi. Io. Vavuli, o Rili, tereni, FSC, FCS Academy staff. Dou bula. Na Boro. Keitou lako tiko na lai recruit ena va na macawa, Joseph Naivalu. Bula. Nemani Vasu Vulagi Alipate. Io. Gaga Balavu. Right. O Peter Cibitaki, o Litia Rabitu, Usaia Bainivalu. Right. Vata kei Sakiasi Nadrogi. Right. Mai na Sigasiga, Dreketi, mai Macuata. Matavuvale na Samaca family mai Nagado, mai Nadi, o Dio, Marcelo, Tuio, o Peli, Kasanita, vata kei Angelo, Sera Samaca, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Dou sa bula vinaka na Komaimua family mai Nasau, mai Korolo, mai Viti. Io. Na Vuda family, Dawai family, vata kei na Nagasauwai family. Io. Mai Nagado. AKA Rock City. Wow. Nadi, mai Nadi. Io. Qo ratou na Better Street. O ratou na Tokiri Potanasi. Na vakabula tale tu ga ni mai na Botitu, mai na vuvale na Botitu beka. Io. Io, dou bula, dou bula. Mai na 54 Beddos Street, mai Samabula, vinaka vakalevu na dau sema tu mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Taba Vale 26, Babasiga, Bure M8. Dou bula. Na Waitabu, na Itasiri, o Buka, Kadavu, o Denford mai Serua, Serea, o Elivu West, Cakaudrove, kei, right, o Leli vata kei Petero Tupici, era sema voli mai na vanua ni veiqaravi mai Iraki. Na liga ni mataivalu ni noda loma ni, io, mai loma ni koro vakaturaga na koro Sule mai Naitasiri. Io. Na vakabula tiko kina, ratou sema sara tiko mai qo mai Pago Pago, mai American Samoa. Right. Warai vakadua ni keitou cacalata na veitamani na Dredre Ga Mo Cegu. Maleka. Vakanuinui vinaka tu yani vei noqu ova, vata kei na turaga qori, sa balavu na nona lawaki ca. Sa tubu sivi tiko koya tale na nona lawaki ca o noqu tau qori. Vinaka vakalevu sara. Tubuna. Tubuna, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Dua na veinanumi tiko, gole sara tiko mai Daviqele, na Bukilevu mai Kadavu. E, mo bula kemu. Ia, voleka vei kemudou ya, Tavi. Voleka se macala. Daviqele, na Bukilevu mai Kadavu, o Rabae, o Cema, o Torika, o Freddy, draki vinaka tu qo e small New Zealand. Right. Mita Signa, bula vinaka marama tau. Sema sara tiko mai vei na vanua mai? Switzerland. Right. Mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Dina sara. Mai Switzerland. Dina sara. Rairai bati vakarautaki katalau tiko vei iratou na gone kei na vuvale. Sa vakabula tu yani vei marama tau. Right. Mita Signa. Kei na nona itikotiko mai na Nuitaka Place. Right. Waimaqera, mai Taveuni. Dou bula. Ena. Au vakarorogo tiko mai na vakacava ni siga na mataka lailai nikua. Ia. E dua na ka vakamacalataka tiko qo na yacana, se cava? Mataka lailai na no. Tou na qai rogoca, tou na qai rogoca na kena italanoa, na cai Mikaele, vei kemuni a calata beka dua na gauna, na mana, na yaca e mana. Io. E tu tale tu na kedra ibalebale. Io. Me vakataka qo na KBL, ya na basi. Io. Ena loma ni IG 383. Io. Vei Rupeni Bulavou. Io. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu meu na. Vaka na yaca mo iko, vakalekaleka mada ga, dua na miniti ko na Messi, de Messi. Messi, Messi, ko kila na balebale ni Messi. Io. Messi ga dau qito soqo. Messi dau qito soqo na vakacuru volo. Messi. Lionel Messi. Io, qori. Io, Messi, kila na balebale ni Messi. Io. Have Messi. Oi. Have Messi. Na yaca mo iko Messi, MESI. Io. Na Messi. Io. Messi. Messi. Era sa vuvale vata ya. Na Messi. Io, ke. Au sa qai mai kila ni ko ni sa vuvale vata na Messi na MESI, vata kei na Mercy, MERCY. Ni o pronounce taka vavalagi na yaca qo na qai lai vuki me vaya. Sega. Na yaca qo tu vaviti, vaka. Rogoca, rogoca kena pronunciation qo, rogoca. Vavalagi. Mercy. Io. Mercy. Na yaca mo iko na de Messi. Messi, tamani cala. Vaka, vaka qo, ko na yaca mo qo, Michael, Michael. Na Messi, na Messi, vosa vakaikito ya na Yalowai. Gone Messi, Messi qori. Oi, gone Yalowai. O, se macala, cibula nomudou vosa. Io, oi, Io, rau vuvale vata na. Io, search tara na Google, na qai tukuna vei iko na ibalebale ni yacana. O iko vakabauta tiko na Google? Search saka li. Ke sega na Google, si mara na ka mo ko na ka sega. E cava e tukuna na Google me baleta na yacana? Qai search taka me nomu homework, kerekere tu. Sega, na cava mada iko rawa ni vakamacalataka? Au na sega ni vakamacalataka, baleta vei kemudrau, drau na sega ni vakabauta, na me qai vakamacalataka na Google. Sa vakamacalataka. Keirau via rogoca, keirau via rogoca. Qai namaka, gone vinaka, gone Nabadua, gone dau veikauwaitaki, gone yalo savu. Sa dina. Io, tukuna tiko ko na mesi vei iratou ya na yalo. Io. Io, qori. Qori mesi, mesi. Qori ko vakadewataka vakaviti. Vakadewataka vavalagi na Google. Dictionary Oxford. Tukuna ko check taka na Oxford Dictionary corn beef. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko nei Punjas, celebrating 90 years. Tukuna ko, tukuna ko vinaka tu mo kila na ibalebale ni yacana. Io. Check taka na Oxford Dictionary corn beef. E, sa na mataka ni rogoca tiko na vasaqa supu. Ni rogoca tiko na vakacabisiga na mataka lailai ni siga. Na noa, na noa. Tusiti. Io. Mataka lailai na noa. Mataka lailai na noa. O rogoca ni vakamacalataka tiko na yacana. E ka kina. Na cava ya? E, na cava ya? Mikaele? Ia. Mara noqu voli sucu na gauna qo, e? Mikaele. Maria. Maria. Qalobula mai Wasawasa. Qalobula mai Wasawasa. Io, sa boko tani na Voliti Vuravura. Oi. E na kava ni yaca. E na Voliti Vuravura mai yacata na yaca i Dakuwaqa. Ko Navu. Io, kila i Dakuwaqa. Kila tu Navu. Au kila ga o Dakuwaqa na qeu. Io, na qeu, io, ko Navu. Na yacana mai, na yacana ya. O Voliti Vuravura. Koya Voliti Vuravura. Na kukamea quraqurulaka. Na vu ni noda vanua, e na yacana. Na noqu yaca, e, noqu nana lailai. Maria, marama ni Delasui, na vakabula tiko vei iratou. Koya e nasi. E nasi o koya qai lai veiqaravi tu i yacata. Gona lai veiqaravi kina i yacata. Qai na watina gona noqu ta lailai ya, o Tuvoli. Mani rau veiwatini kina sa qai mani dua na gauna ratou kau wainimate i Mago. Ratou kau wainimate i Mago. Ni Mel Gibson qo. Io. Qai tauki na waqa. Mai Yacata ki Mago. Io. Ena 1985 na vula o Me. Ena loma ni wasawasa qai tauki na waqa. Io, vula e luvu na waqa. Rau moce tiko kina vakaveiwatini. Sega, moce tiko kina o koya, na ratou vata kei iratou na nasi. Moce o koya. O noqu yaca Maria, Nasi Maria. Noqu nana lailai. Nasi Maria kau wainimate. Kau wainimate. Na gauna ra tauki na waqa ya, qai o koya qai ratou qai cila, ratou qai tasaga gona i Mago. O na yanuyanu ni Mel Gibson. Ni o koya e vakayaca vei Tuvoli, e Tuvoli vakayaca vaka me yaca ka mana tu mai Yacata. Ra na kila vinaka era na kai Yacata ra sema tu mai qo. Ko vakayaca na vu ya o Dakuwaqa. Sa qai, koya vaka tukuna koya na gauna e taqa kina e loma ni wai ya vaka qai vodo tu vua na dua na ka. Ko tiko koya me qalobula kina i wasawasa. O Maria. Io. Sa qai cicivaki mai Mago i Suva, CWM. Cicivaki mai Suva, mai curu kea. A qai. Mo soti au. Mai. Sa mai, o koya qai kasai vei? Mago. Oi. Io. Na gauna e cici. Ko tukuna o Maria, na gauna taukeni ko na wasawasa bula levu, tukuna vaka ga e vodo tu ko na. Io, ena kena italanoa, na gauna ratou sa ciri tu kina. Tukuna o koya, au vaka ga au qalo tu ga, au taqa. Lewe dua ga e bula se kece? O sega ni taura, au kila ga ni o koya e qalo bula mai wasawasa, ko na. Sa kotikoti ko na ka, au qai lai biuti ko sara i. Io, tasa, ratou takasa vua na yanuyanu. Baravi, ratou cicivaki sara mai valenibula CWM. Vua na waqavuka. Gauna sa ratou veisuka yani kina o ratou na weka ni nona vuvale, so tale noqu na levu ya, o ratou noqu momo, qai mani tukuna ga o koya, e dua me mai na koro e bukete levu tiko. Dua na marama e bukete tiko. Io. Vakarau vakasucu. Vakarau vakasucu. Ni tukuni ni sega, mai nodratou koro, mai Delasui. Koro ni Pio tiko duadua. Io. E tukuni sara, o tinai tubuna, mai Dakuinuku, nodratou tale ga na dua nodratou momo mai vei keitou. Ni sema ya tiko vei keitou. E bukete tiko. Oi, lai kerekere vei tamai tubuna. Noqu ta. Kevaka sa sucu me tagane me yacana o Mikaele Maria qalo bula mai wasawasa. Voliti vuravura. Kevaka me yalewa, Maria Mikaele qalo bula mai wasawasa, voliti vuravura. Eratou gole yani vei na qase, lai kerei vua na itukutuku ya. A vodo ni vua na qase. Sucu sara mai au na ika11 ni vula ko June. Na 1985. A vakasucu. Vakasucu, sega ni vakasucu, vakasucu noqu na. Oi. Sucu mai kina o yau. A qai yacaqu kina ya, Mikaele Maria qalo bula mai wasawasa. Mikaele Maria qalo bula mai wasawasa. Qalo bula mai wasawasa. Voliti vuravura. Tu vei au na yaca. Sa qai gole ni gauna sa ka levu mai kina, ratou gole yani, ratou lai tukuna ni yaca ya na yaca mana tiko, na yaca mana mai Yacata. Na yaca ya, na yaca Voliti vuravura, na yaca tiko na vu qio, o Dakuwaqa. Mai na koro, niu tagi vaqo, na qio laurai mai na wasa, matasawa mai na koro. Iko la mai na koro, ni voleka tu ga vaqo i waitui. Io, ni na vanua na qio ra veiciciyaki. Keitou mai veikau i liu, na gauna vakasucu kei noqu na, keitou lai tu na koro vei noqu tutua. Qio kea. O sa so kale mai, sa kale mai valai, sa vici kalasi dua vaya. Sa ra qai vakatovolei vaka meu dau tarava qo na lawa. Me tore, sa tukuna na, no, qo na mana tiko na, tiko ni tou yaca, ratou mai Jalesui. Ni tara ga vaqo na lawa, ra qai na marama i wai, sinai mai na noki. Sa vatu ya. Oti ya noqu na qai lai kuka i Natovi. Ratou noqu brother qase noqu sisa, ra vuli kece mai Natovi. Era sa kila tu na ka ya, era dau kauta na nodra lawa, niu sa dau lako vata tu kei noqu na. Ra kauta na lawa ya. Au tara ga vaqo na lawa, e sinai mai na nodra. Kevaka sa vakatevoro sa tiko iko. Sega ni vakatevoro ya na mana i mai kei na mana. Qai mani kauta ni vei au na yaca ya. Cau ni na. E lako. Kevaka drau vakila tiko i vale cakacaka, so na gauna dau boi sisina mai. E, so na gauna dau kacivi koya me dau toso mai vavaleka. Se vavaleka so na ka au dau, vaka au dau cudruvaka, e. Cudruvaka lotu vaka na loma ni kabani, au dau gole mai. Me dau vasevutaka na noqu cudru. Sewa vaka, sewa. Sewa vaka. Vakatevoro, ni siga levu. Oi. Au surere sara. Drau dau guilecava na boinika. Ke otioti ni nomu kaukauwa, me soli vei iko vaka me kerea o Samisoni. Io. Vua na Kalou, me solia tale mada vei koya vakadua. Io. Ke o vinakata e dua na cakacaka mana mo cakava e tutu, a cava mo vinakata me cakava e tutu? Qo na noqu tutu, qo na mo. Kevaka me dua na cakacaka mana, o na via cakava. Cakacaka qo na vakatevoro, e dau vunitaki. Io. E dau vunitaki na cakacaka qo na vakatevoro. Io, qo. Io. Ka sega tale ga ni vunitaki na vakatevoro. Ena siga levu. Turaga, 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 na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika20 ni siga ni vula oqo o Feperueri. Io. Au na vakabula tu yani vei Rabae Matanaqa. Mai, mai. Bula vinaka tau, keitou dau nanumi tu mada mai na vakarorogo tiko yani qo e Daviqele. Right. Na Bokilevu mai Kadavu. Dou bula. O Rabae, o Cema, o Torika, o Freddy. Right. Draki vinaka tu qo e Small New Zealand. Right. Au na vakabula sara tu yani na Gado mai Nadi. Dou bula. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, na raiVuvale, na Samaca family. Io. O Dio Buna, o Tuio, o Mare Salo. E Peli ka vakabibi vei young girl, Sera Samaca. Dau kalougata tiko na dau veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tale mai Vaturekuka mai Labasa. Dou bula. Dom A kei na B. Isa. Rau na gone ni Tailevu, liuliu ni vakasago, Bill Konakona. Kei Usa Mate. Rau bula. Vakabibi vei iratou na ilawalawa ni Savasava kei na sigasigani o Fili Kapa, o Jone Biu, ka vakabibi na gone yalewa ni Bure, o Jemesa Matamusuka, na gone ni Tacilevu. E vakabula tu na suku tu na cakacaka ena yakavi nikua, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Na Masada Taxis and Tours, dou bula vinaka mai vei? Ia, mai Gaunisala. Eratou veiqaravi voli ena tolo ni gaunisala. Oi. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Iko na yacamu Demesi, kevaka dua na yavu mo drau via yacana o Degi. Sega. Baleta ni de, se vacava mai? Kua sara ni vamanamana tu vei au na ka qori. Sa tu ga vei au liu qo na kauveilatai. Ai. Io. Na kauveilatai dua tani, Mercy. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Mercy, de Mercy, vei ira na marama tina. Vei ira na marama tina kei na vakabutari tiko na ivakayakavi. Io. So vei ira na gone qo ra vakasamataka tiko, isa cabe mai vakayakavi. Iko dau rerevaka na tevoro? Sega ni rerevaka. Io. Baleta e dua au kila, au vakanuinui kina. Io. Ni o koya na rawata, vakarusa kece, na veika kece ga. Sega ni rerevaka na tevoro? Sega. Au sega ni rerevaka na tevoro. Oi. Baleta na tevoro, na tevoro koya e vakamatea ga na yago. Io. Ko sega ni rawa ni vakamatea, se kauta tani na yalo tiko vei au na nona ga na Kalou. Io, okay. Ko qo me lai yadra i Wailada. Ia, vacava mo lai, vacava na mataqali ka yaco mai Wailada, ia, sara vacava. Vacava mai Wailada. Koya na iri ni cagi, koya e cau iri tu ga vaqo, e sega ni coba tu va na PowerPoint. Cau tu. A tukuni ni yalo. Na toso vola ga yani kina off. Ia. Lesu ga mai on. Vacava mo lai yadra kea. E sega ni macala kevaka o iko ya. Ia na vuravura qo vei kemudrau na itokani. Io. Na vuravura qo e tu kina e rua na kaukauwa. Na kaukauwa mai lomalagi, vua na Kalou levu keda vakabauta da qarava qo, vata kei na dua tale na kaukauwa. Io. E vakaveitaliataka tu na ilakolako ni vuravura qo na kaukauwa ni tevoro. Right. Sa ra qai nomu kina na digidigi. E vei na kaukauwa o qarava, na kaukauwa mai lomalagi cake vua na Kalou levu, se na kaukauwa ni tevoro, ko ra vakaveitaliataka tu na butobuto ni ka era tu qo na vuravura. Iko vakabauta, mo drau vakabauta ni rawa ni na tevoro rawa ni vakavuna me tanuca. Me tukuna ga vaqo ko curu me tevoro. Tanuca, tau. E rawa. Io, e? E voleka ni ka vata ga e cakava na Kalou, e rawa ni cakava tale ga na tevoro. So na gauna o koya veivakabulai tale ga. Io, e? O, qarauna vakavinaka sara. Iko sa qarava tiko na. Sega, au vakasamataki tacimu tiko qori. Nona lako nona yaca, na gauna sa lako kina i Taveuni. Io. O, na yabaki sa oti sa qai mate o noqu yaca tagane. O Tuvoli. Koya o Talilia, e. Koya mate na yabaki sa oti. Io, na oti Maria. Turaga ni yacata. Sa qai mate, sa qai. Sa qai cava na nona wish o koya? Na nona wish o koya me lai bula e sa ina rau nona tana nana. Rau bula tiko mai Somosomo mai Taveuni. Ni sa sega ni kau vua na dredre ni bula vakailavo, sa qai mani kama na yagona, me cremate-taki. Caka oti na misa ni veibulu. A qai kau ga na dravusa, tau na dua na. Ko dina. Me qai kau. A qai kauta ga e dua na wekana. Na nona kau ya, qai tukuni, me ni tekivu ga ni biubiu yani qori vua na toba Suva. Sa qio wale tu ga na yasa ni waqa. Me yacova sara ga i Taveuni. Sa yabaki sa oti ga. Ko na yaca gone ya. Kevaka mo vakatokara tale tiko ga na yaca ya, sega ni macala. Qio wale ga na yasa datou qo. Ia, sa na qai vaqara sara ga dua na nomu itokani Dredre Ga Mo Cegu. Sega tale ni dua na tiki. Se vakacava tu iko Bole? Au sa na viavia dua na gauna lekaleka au sa na vakasuka mai vua na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta? Au sa vaka au rerevaki iko tiko. Io, au sa na tukuna vei iratou na qio. Druli, cumucumu tu, kua ni vaya me lolomu. Cumucumu tu. Kua, kua ni vaya me lolomu, sa. Lako, lako na Vola Tabu wavu ke sega ni valea. Io, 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 io. Ni o taciqu, o nona vale me lolomu qai toka e yasana, dua na tamani ucu wailevu. Ucu wailevu. Dua na wavu toka e liu, e. Io. Qai na, qai dua na siga taci. Me qai yadra mai na mataka lailai o tacimu, sa sui wale ga na matanivale. Matanivale mo vaqarai. Bau kina na koli na musi kei na yali. Ni sa tukuni, io, ka na tau tiko na seni vale. Ia ira na tevoro taciqu e vaya, e? Vaka ko cakava tiko o Mikaele. Ni o na vakamanamana ga na tevoro. Io. O koya na basika. O vakamutu koya? Au tu qo Mikaele, au sa sara. Oti ni nomu itukutuku mo vakadewataka vei koya, me kakua tale ni qai basika mai na Dredre Ga Mo Cegu na nomu itukutuku. Au sara tiko mo drau tiko, tu ligu ni yaqona mada. Dou tukuna tiko ko me keirau dou ligu ni yaqona, dou sa dou rere vei koya tiko. Baleta? Sega vaqo, au sa vaqo raica Mikaele, kevaka au qai nomu vale me dua na ligu ni yaqona. Meu tiko sara ga, meu dabe sara ga e lose. Ai. Kua ni o lose rawa tu qai o basika yani. Baleta? Ke baleta sa na beitaki au tiko ni vakatevoro tiko. De ke au sa na vakacavuyaca e dua vua na ka sa lose tu ya. O koya na ka qai dau cakava, o koya na dau volia na kena chase na PK. A qai dau tara na dreqa, ni bera ni taki vaqo, e ka cabote rawa i loma ni. Au na sega ni cakava vua ya, James. Au na vinakata ga, au vinakata tiko au. Mo na lai cakava ga vei iko. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Ke sa na vakasataka mai qori, sa na vakasataka tale ga ni qo i cake lomalagi. Io, koya e tau tiko na vale i tuba. Io, na cava cakava? Koya e vakavuna me mosi kina na ulu i tutu na siga. O, mosi ga na levu ni ka e vakasamataka. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni bula vinaka na turaga na marama ni sema vata na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Ke bi na uca, se takoso mai na dave, se lutu na kurukuru, se tibi na liva. Kakua ni dau guilecava. Io. Mo qai dau sema mai, ka seataka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Vinaka na itukutuku ni draki e tukuni tiko vei keda. Io. Ni na vakilai tiko na taubi ni uca ena vica na siga qo. Dina sara mai. Weekend tale beka ga qo na via weekend tiko ni uca. Right. Na so na vanua ka ra dau luvuluvu wasoma. Io. Ena rawa ni na vakilai me ra na luvu totolo sara. Na vua. Ena taubi ni uca. Eda vakanamata tiko kina qo ena mua ni macawa qo. Ia na weekend tale ga qo, na siga ni mataka sara ga. Io. Siga Vakaraubuka ni mataka. Sa na tekivutaki tiko kina na sotasota levu ni Fiji Bitter Tabadamu Sevens. Right. Mai na rara na Thompson Park mai Navua. Na nomuni valewale sara beka na Viti FM, na laiki tikitiki ni sotasota ya. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemudou na wekaqu mai Navua. Ena yasana e rua, so se rua. Se rua, vola tale mo tukuna yasana o Demesi. Na yasana o Serua. Io. Kei na yasana o Namosi. Ena vakayacori tiko kina mai na Thompson Park mai Navua. Dala ki sara qito. Rua na siga ni sara qito lewe vitu. Ena vuku ni sotasota levu ni Fiji Bitter Tabadamu Sevens. Right. Ena vakabula tu yani ena yakavi nikua vei Naivote Vaka, qo mai Newtown, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Tukai George, Buinimasi. Io. Sema vakayawa sara tiko mai Nadi ena yakavi edaidai, vakanuinui vinaka tu yani dou ena vuku ni veitokani. Lutu Alosio, vinaka vakalevu sara na veitokani makubuqu lewe dravo, kalougata na vuku ni veiqaravi mai Nadawa ena yakavi vinaka nikua. Io, iko Mikaele, ni yacamu tiko vaqo rau voliti vuravura, o drau via yaca tiko i Dakuwaqa. Iko dau rerevaka na tevoro? O sega ni rerevaka na tevoro, baleta au tevoro. A cava ya taciqu? Au sega mada ga ni rerevaka na tevoro, o koya mada ga e tevoro. A veitalanoa qori kena taro, drau veitarotaroga kina, kena vakarorogo tu au. E cava rerevaka? E, sega, sega ni rere. Au via rogoca na cava na kena ivakamacala mai vei kemuni, dua tale taro tu. Ni sa drau tukuna tiko ni drau sega ni rerevaka na tevoro, ia na cava e levu tu kina na leqa e yaco tu kina na noda vanua? E leqa ga na idigidigi. E na cakacaka ni tevoro, kevaka mo drau sega ni kila. Na cakacaka. Dua na ka e vinaka kina na Kalou levu keda qarava tiko qo, Jisu Karisito. Io. O koya e sega ni vakaukauwataki iko. Io. Mo ivivirau mo na cuva kina. Right. Koya e solia tu vei iko na galala ni digidigi. Tukuna o koya, na noqu kaukauwa oqo o yau, right, Kalou levu kei lomalagi, sa noqu ko vuravura. Kei na ka kece ga sa sinai kina. Veivanua kei ira era sa tiko kina. Right. I vei iko vakabauta, iko vakabauti au, se au vakabauta na tevoro. Io. Na sega ni dau vakabauti iko, ni ko mai kini. Keda vakabauta kece na gone turaga o Jisu na Kalou. Vakabauta tiko na Kalou. Vakabauta na Kalou levu mai lomalagi, kei na nona kaukauwa ni veivakabulai. Io. Ni o koya sa lewa na vuravura, lewa mada ga na tevoro. Io. E kila tiko Jisu Karisito e lewa na tevoro sa. Dina sara, na neirau kaukaua e tautauvata ga. E na ka ga e duidui kina, ni au sega ni kila na nomu vakasama. E na Jisu Karisito e kila na nomu kei na noqu vakasama. Na tevoro e sega ni kila. Kaukauwa kece tautauvata. Koya ga e sega. Na tukuna ga qo matemate. A cava tukuna na qase mai Dakuidakui? A tukuna o, a dau mai sekitaka tiko na kaukauwa ni yacana na gunu yaqona. A qai na koya dua na siga na koya, mo nona qase. Bula vinaka Father, vakanuinui vinaka tiko mai Dakuinuku. Vakavuli. Ia, vakavuli sa qai na koya. Ia no Mikaele. Oi, ko vinaka tiko na ulumu se cava? Apa, e vata vata. Sa vakarorogo tiko vua na retio, talatala vakatu na nomu gunu yaqona, mai na Moniti kei na Moniti. Maka tiko na naba lailai. Talatala tiko na yacana, vuli tiko, iko cava, e leqa tiko na ulumu se cava? O sese tiko se cava? Sa mata ko na yaca, io, na koya sara ga ko tukuna me sa, na gauna qai lai vakavuli kina o koya. A qai yaco me lai digitaki mai na koro, me vuli, me vakavuli ni koro. Sa qai tiko na kina ko biuta na yaca ga. Ke o a kila o iko na yacana ni a se taucoko toka mai na gauna mai interview kina. Ke o a se kila na italanoa baleta na turaga qo na gauna mai interview kina. Ke o a dabeca na nona itutu vakaveiliutaki. Ke sa oti tale ga ni sega noqu raici koya kina sa tukuna, vinaka vakalevu tagane, na yaca mo na qai taba yani na ilalakai. Ia sa lotu o Viti na gauna qo mai, sa rarama na gauna qo. Io, o Viti sa rarama na gauna qo. Io. Sa lotu, sa tekivu sa dua na yabaki dua na drau vakacaca na lotu. Dina sara. Ena noda vanua o Viti keda sa vakabauta ni dua ga na kaukauwa levu, na kaukauwa ni Kalou levu mai lomalagi. Sega tale ni dua na kaukauwa ni tevoro tu qo me mai vakaveitaliataka na noda bula e Viti. Na cava na vuna e se malele tiko kina na tamata na cakava na ivalavala ca? Kevaka drau sa tukuna ni sa vanua ni lotu o Viti. Ni o koya e nona ivakatawa na vanua oqo. A viritaki mai lomalagi i vuravura, na vanua eda tu kina. E tau i vei? E tiko na Kalou, na Kalou e nakita me tiko na ivalavala ca. Io. Na vu ni nona tiko na ivalavala ca, me vakatovolea tiko na tamata ena veigauna kece. Me vakaraica tiko na Kalou, okay, dua mada na ka me siwa tiko mada kina o koya qo. Io. Me vakatovolea mada na nona vakabauta. Na Kalou ena dau vakatovolea tiko na noda vakabauta ena veisiga taucoko sara. Koya na ivalavala ca na sega ni rawa ni na yali. E nakita na Kalou me tiko na ivalavala ca e vuravura, me na dau vakatovolea tiko na tamata ena veisiga kece. Iko kevaka o mate ni ko, a yaco mai lomalagi? Au na yaco mai lomalagi. O iko? Kadua. Varogo mamada, ra vakadua. Rogo mamada. A? Vadeitaka, dei tu qo. E? Kadua. Io, vakacava kevaka me soli vei iko na apolo mo na kania? O na kania? A sega tale ga ni dua gone kana apolo, qo sa waraka ga na gunu waini. Vinaka butaka waini. Ia, vatu ya, da vakavinavinaka, dua na turaga ni Viti, dua na turaga ni vasuvasu dau tukuna o koya. Baleta na noda vanua, dina ni da sa lotu vaKarisito, ia nanuma tiko. Taimi sa lako, levu na lako koro kai Viti. Levu valenilotu, levulevu sa tiko, e? Ia. Taimi sa lako jail, levu ga kai Viti sa tiko. Au via puruvutaka kina vei kemudrau. Na tevoro e kaukauwa tiko ena noda vanua. Ei, sa vosa mada vaka. Boy. Qarauna. Drau rere. Sega, keirau sega ni, au sega ni rere vakadua na tevoro. Io, io. Kau sa tukuna tiko ga, baleta kevaka na vakamatea au na tevoro, na vakamatea ga na yagoqu, na sega ni vakamatea na yaloqu ena nona na Kalou. Io, right, right, iko na sega ni mate. Iko na. Au sa tukuna oti tale ga, o Mike Radua, io, ena sega vakadua ni mate. Na qai cava? Ena bula tu ena vuravura oqo. Ena raica tale na nona lesu mai vakarua na iVakabula. Iko sa veisau oti vakavica? Vaka mo cici tu. Mo veisau oti vakavica, niu tagane laga ni sucu, niu tagane laga. Mo sa via lai veisautaki au mai vei? O yau tagane tiko na gauna au a sucu mai kina, au sa tagane tiko. Moli. Sa na mai cava tale ga kei ira na dredre ga mo cegu, vinaka vakalevu sara. O raici tacimu e galu vakalevu tiko, e domobula, e veilecayaki, e vakasama cake, e vakasama sobu. Ulutaga bibi, ulutaga bibi ni veitalanoa, bolo tu sa raici koya qori, sa lai, qori tara, qori kere. Tukuna rawa na tevoro. Io. Dina, ka dina qori tu, vinaka vakalevu sara. Io. Vei kemuni na veiwekani ni duavata voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua. Io. Ka cava tale, sa cava tale qo na siga Vukelulu. Lotu levu ni Lotu levu. Vakanuinui vinaka na veiqaravi vei kemuni na wekada ena Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni Punjas. Celebrating 90 years.